Okay، gluteus medius، وهاي ال piriformis. جوا ال piriformis تبدي عندك ال superior gemellus، obturator internus، inferior gemellus، quadratus femoris، sciatic nerve، superior gluteal vessels، inferior gluteal nerve، هذا vessels. زين، عندك هنا شنو جاي؟ هذا هنا مثلا هسه sacro شنو؟ sacrotuberous، okay، sacrotuberous ligament. زين، هنا هذا هاي شنو هي؟ anal canal، وداير ما دايرها شنو؟ ال puborectalis. يعني هاي اذا اجيب لك اياها هنا قلت لهم anus، هذا هاي الفتحه، okay، وداير ما دايرها شنو؟ ال puborectalis muscle. جيد. بعد عندك هذا هم يعني شو اسمه behind هاي ال anococcygeus و anteriorly هذا ال perineal body. زين، وهنا عندك ال penis مالته مكونات. زين، هنا هسه راح. لا، كمل عادي.